Takas talaunay ti panagayat ti Diyos ti lubong, ngintid na ti anak na bugbugtong tapno amin na mamati ken kuana, saan nga mapukaw no diket adabiyag na nga agnanayon. Apay nga kastoy ti masapulan tayo kakabsat nga panagsasao ti Diyos wenno naisurat. Masapulan ni Juan 3:16. Anya iti banag nga nakaigapuan no apay nga kastoy iti bilbilin ni Apo Diyos. Babaen ken Apostol Juan. Dita ti adalen tayo kakabsat iti tangal daw kita agyamanak iti Apo ta da iti pigsa tayo ken ragsak tayo nga agdengeg ken agadal kadagiti nasantuan nga sasauna. Biag nga agnanayon pamati ken Hesukristo panagayat ti Dios dagitoy ti ibagbagana daytoy nga bersikulo kakabsat. Ket daytoy ket para kanya tayo, para kanyam ken para kanyak, para kadagiti isu amin nga tattao ditoy lubong. Nga ti Dios ket inayayat na tayo manipud pay idi punganay tada tayo ket ngarod ket pinalswa ti Dios. Hantayo nga maliktadan daytoy nga kinagpayso nga sika ken siya ket pinalswa ti Dios. Hantayo nga naggapo iti bitak ti kawayan no di ket naggapo tayo iti Dios. Aramid na tayo dagiti imima na. Makita tayo dayta nga kinagpayso ijay Psalms 103, Psalms 139. Nagadado kakabsat ti pakakitaan nga datayo ket gapuanan iti manakabaling nga Dios. Ket datayo nga gapuanan na inayat na tayo iti Dios. Ket masapol nga matarusan tayo nga kasta iti panggep iti Dios kada tayo. Ket no apay nga iti isu amin nga mamati ket nga sa uwen ket adda dagiti tattao nga saan nga mamati. No, adda ti exception na. So nga adalen tayo daytoy tapno ti kasta ket matarusan tayo ken makita tayo ket ammo tayo ti pagpuestan tayo kakabsat. Ijay panggep ti Dios nga iti puso na nga para kada tayo nga kakabsat nga iti isu amin nga mamati ken kuana saan nga mapukaw no diket adati bihag na nga agnanayon nga gapo ken Hesukristo nya kakabsat. Amo tayo amin nga ni Lord Jesus Christ ket imay 2000 years ago imay tapno isalakan na tayo anya ti pangisalakanan nat kada tayo. Apay anya nan ano aya iti bagi tayo nan ano iti kararwa tayo na igamer tayo gamin iti basol. Ket dayta nga basol isu dayta iti nangibulid kada tayo iti kararwa tayo iti impyerno. Ngano malpas daytoy nga biag ket no hantayo nga mapakawan, hanatayo nga mapakawan ni Hesukristo gapo ket iti basbasol tayo na isalda iti kararwa tayo iti impyerno. Isu dayta ti nakaumayan ni Lord Jesus Christ tapno ti kasta maisalakan tayo. Nya basaan tayo man ijay Roma. Ijay Roma 3 kurana 23. Dahil isu da amin nagbasol da ket agkurang da iti dayag ti Dios. Agpayso sino ti nga nagbasol kada tayo? Nangrugod ti ubing tayo. Anya kakabsat. Ada iti basol tayo nga naaramidan tayo kini Apo Dios ket isu dayta iti mangitulod kanya tayo ijay impyerno. Ket kunana ijay Roma 6:23 kunana ijay nga dadagiti supapak ti basol isu ni patay ngem ti naparabor asagot ti Dios isu ti biag nga agnanayon ken Kristo Jesus nga Apo tayo. Naglawag kakabsat nga iti supapak iti basol isu di patay ijay biag ijay impyerno nya kakabsat. Ngem iti parabor ti Dios nga mangisalakan kinka ken siya manipud iti pannakaisalda iti kararwam ijay impyerno gapo iti basol isu ni Hesukristo. Isu nga kunan ni Apo Dios isu amin nga mamati ken kuana madaan iti biag nga agnanayon ket saan nga mapukaw. Salamat kini Apo Dios. Apay gamin kakabsat nga
Kasi iti ibagbaga ti Dios kada tayo iti Juan 3:16 nga gapo iti ayat nga idi pay punganay no idi ti panakaianak iti tao ket ammuna nga isuna tinang damili kada tayo iti uneg ti tiyan ni inang tayo at agtrabaho ni Apo Dios kada tayo iti banag nga iti isu ti panakaparswa tayo ngem daksanggasat ta idi na ianak tayo kakabsat ada iti basol nga naaramidan tayo. So nga masapol nga daytoy nga basol ket mabura wenno maidawat iti pamakawan nga isu daytoy iti nakaawagan tayo nga imadayo tayo ti Dios naikat tayo ijay karbengan tayo bilang anak na gapo iti basol. Isu nga kunana ken ni Nicodemos ijay Juan 3:3 kunana kasta simungbat ni Jesus ket kinunana kenkuana pudno kunak ken ka no ti maysa kunana nga tao saan nga mabaliwan saan na mabalin a kitaen ti pagarian ti Dios no nuhang nga may anak nga mabaliwan kunana iti versikulo 3 ket nga sawen ti maianak nga mabaliwan ket nga sawen iti maysa nga tao ket makita na iti sarili na nga managbasol iti sangwanan ti Dios ket nakaaramid iti basol ket dumawat nga sipubudno iti pamakawan ken Hesukristo gapo iti pamakawan ti Dios daytoy nga tao ket maianak nga mabalbaliwan iti espirituan nga banag nga kabsat ngamin ti panakidangadang tayo kini Apo Dios ket maipanggep iti na espirituan nga banag iti na materialan nga banag laeng ket maipanggep laeng ditoy nga lubong kabsat. So nga dagiti practical ways laeng iti lubong isu di na indagaan nya. Ngem ada iti na espirituan nga panakidangadang tayo kini Apo Dios nga isu daytoy iti nangruna nga ayusen iti maysa nga tao iti sangwanan ti Dios. Isu nga dagitoy nga banbanag ket maibaga kada tayo. Juan 3:16 Juan 3:3, Roma 3:23, Roma 6:23. Tapno ti kasta, matarosan tayo kakabsat nga ada iti obligasyon tayo kini Apo Dios nga masapul nga tarimaanen tayo. Nga uray met iti practical ways ditoy lubong ket no da problema tayo iti gobyerno. Masapul nga ayusen tayo. Tapno saan idarom na tayo met ti gobyerno. Kasta met ijay na espirituan nga banag. Masapul nga adda iti panakikagkapya kini Apo Dios gapo ken Hesukristo. Salamat kini Hesukristo ta imay nga agpaiso ket daytoy nga Dios nga anak ti Dios nga isu ti masapol nga pamatyan tayo ket daytoy ket natay gapo iti basol tayo nya kakabsat. Roma 5:8 kitaan tayo kakabsat ijay Roma 5:8 nga ti kunana ijay kunana iti ngem ti Dios impatalged na ti ayat na kadatayo agsipot ta idinto a managbasol tayo pay laeng ni Kristo na tay kunana gapo kadatayo no bago tayo mayanak ni Kristo na tayon gapo kadagiti basol tayo kasjay ti panagayat ti Dios kadatayo nya kakabsat. Ket masapul laeng nga matarosan tayo ken akseptaren tayo daytoy nga kinagpayso iti sao ni Apo Dios tapno ti kasta maadan tayo iti pagkakataon nga mangidawat iti pamakawan kadagiti isu amin nga basbasol tayo kakabsat ket agsubli tayo ijay banag nga kayat iti Dios kada tayo para kadagiti isu amin. Ijay Juan 1:12 kunana ngem kadagiti amin nga imawat kenkuana inika na ida iti kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios kadagiti amamati itinagan ni Hesukristo nya kakabsat. Inika na iti kalintegan no mamati tayo ngamin naawanan tayo iti kalintegan gapo kadagiti basol nga naaramidan tayo. So nga adda iti pagkakataon nga inted ti Dios Ama babaen ken Hesukristo iti panamati nya kabsat
Nalawag po, nalawag. So nga, kuna na Hebrews chapter 11, nga, no awan iti pamatim, saan mo nga mabalin nga ay aywan ti Diyos? Apay, gimura nga ta ti Diyos? Saan? No? Pero, ada iti mabalin tayo nga aramiden nga pangayayo iti Diyos. So dayta iti pamati tayo. Nya kakabsat. So nga, iti pamati tayo, iso day iti puon ken gapuna, no apay nga mailaksid tayo iti impyerno, ket mairaman tayo iti biyag nga agnanayon iti langit. Nya kakabsat. Gapo iti panakpakawan kadagiti basbasol. Hebreo 6. Ngem no awan ti pamati saan nga mabalin nga aywan ti Diyos, masapul ati umadani iti Diyos, patsin na kuma nga adda ket gungunaan na dagiti mangsapul kunana kenkwana. So nga, salamat ken Apo kabsat, daytoy nga aldaw ket daytoy nga pagkakataon ket nangeg mo daytoy nga panangisuro ti kabsat mo ket dakkel nga pagkakataon daytoy tapno mai asidig tayo iti bagbagi tayo iti tinasantuan nga Dios nga ni Apo Dios ket saan nga narungsot saan nga kanayon nga singiren dagiti basol tayo no dikit di urayan na tayo kabsat nga mamati nga agrokbab kenkwana agpakumbaba nga kunana iti 1 Juan 1:9 nga no ipudno tayo dagiti basbasol tayo isu ti mapagtalkan ken nalinteg ama makawan kadagiti basbasol tayo ket mangugas kada tayo iti amin a kinakillo. Panagtaleg, pamati ken panangsurot iti sursuro ti Dios isu dayta kabsat iti masapul ti maysa nga tao. Isu ti masapul mo, isu ti masapul ko tapno ti kasta ket maikanunong iti biag tayo iti Dios nga namalswa kada tayo nga isu iti pinanggep na kunana idi damo nya. Iti pakitaan tayo kakabsat nga ti Dios ket saan nga agbalbaliw ta idi pay lapunganay ket nakita na tayon iti Dios nya nga masapul nga dayti ket matarosan tayo nga ilalaen na tayo iti Dios. Ilalaen na tayo ket kunana ijay taga Efeso 1:4 kunana. Kas iti panangpili na kada tayo kenkwana. So ni Jesucristo idi saan pay anabangon ti lubong tapno anya agsanto tayo ket awan ti pakapilawan tay iti sangwanan na. No? Nakita na tayon sakbay daytoy nga lubong. Sakbay nga imbaga na nga maadda ko dagiti isu amin. Maadda ko maiti lubong, maadda ko maiti isu amin. Sakbay dayjay kakabsat. Nakita na tayon iti Dios. Ket pinili na tayon. Itatangal daw ket amuna nga adengeg ka ti sasaon ni Apo Dios. Hindi kastinga pitsa ket amuna nga sika ket naianak. Sakbay pay nga mabuanga iti lubong. Ya, ganun siya. Kasya iti panagkita ti Dios ket isuna ket amuna iti isu amin. Ngem adagamin iti basol nga mangisina kada tayo kinkwana nya. So nga masapul na nga iti anak na nga bugbugtong tapno bayadan na iti basol tayo nang rugi pay idi punganay tapno ti kasta ket matungpal dayjay plano na para kadagiti tattao nga pinarsuana nga makipinaginayat no makiinayat iti Dios iti tao ket ti tao makiinayat iti Dios. Kasta iti purpose ti Dios. Nga nagmanifest iti parsuan na ni Adan ken Eva. Nya kakabsat. Kasjay iti original nga kayat ti Dios nga dayjay puso na ngem gapu iti basol. Isaiah 59:1 kunana adtoy ti ima ni Hiuba saan a napaababa tapno di na mabalin ti mangisalakan. Tilapayag na saan met nga nabannog tapno di na mabalin ti dumngeg. Versikulo 2. Ngem dagiti kinadangkesyo na magsinala kada kayo ken iti Dios. Ket dagiti basbasolyo
inlimeng na ida tirupa na kada kayo iti kasta din tumangipangag nya kakabsat gapu iti basol. So ano ang anya iti aramiden tayo kabsat may salaeng dumawat tayo iti pamakawan ti Dios agrokbab tayo kenkuana ket dawaten tayo iti pamakawan na ibaga tayo kenkuana nga isu ti Dios tayo nga mapagtalkan ket isuko tayo iti biag tayo kenkuana ket agbiag tayo nga nadyusan nga sumursurot kenkuana. Dayta iti ket ti Dios kakabsat. Saan nga gapu ka dagiti practical ways nga iti nga lubong, ya? Dagiti ibagbaga iti lubong. Komo dagitoy ket napipintas pero kurang daytoy no ti pagtutungtungan kabsat ket ti panakaisalakan mo iti impyerno, no? Tarimaanem ti panagadal mo. Ayatem dagiti karubam, ayatem dagiti pamilyam, iurnos mo ida. Aramidem ti nasayat nga trabahom. Dagiti ket nagpipintas kakabsat nga ibagbaga ti lubong. Pero no daytoy ti pagibeseham ti panakaisalakan mo ti impyerno, kurang daytoy kabsat. Napintas amin dagita. Ngem han nga daytoy tinangnang runa. No di ko tinangnang runa kakabsat, ket ti relasyon tayo nga mabuo kini Apo Dios gapu iti panagprukbab, panagpakumbaba, panagdawat iti pamakawan iti nasantuan nga Dios gapu kadagiti na aramidan tayo nga basbasol. Tatta nga kanito kabsat. Kaya't ka nga awisen nga dumawat iti pamakawan kini Apo Dios. Isuko iti biag mo kenkuana ket ibagam kenkuana nga isuna iti Dios tayo. Manipod itatta iken iti sumarnupay nga biag mo dito nga lubong. Agkararagta kabsat. Diyos ko nga man nakabalin, salamat iti dayti nga aldaw. Nga nangeg ko, Apo, dagiti sasaom, ket ipalubos mo nga rod, Apo, nga dumawatak iti pamakawan kada kayo. Buraem, Apo, ken linisem, Apo, dagiti basol iti biag ko, nang nangruna, Apo, dagiti na espirituan nga basol ko, ket akseptarek, Apo, ti anak mo nga na Jesucristo nga manlubot ko, ken Diyos ko itatta nga aldaw. Punasem, Apo, dagiti so amin nga basbasol ko ket isurat mo, Apo, itinagan ko iti libro ti biag dita langit. Mangrugit itatta ket da kayo iti Dios ko ken da kayo iti pagserbiak nga Dios ko. Salamat, Apo, iti nasantuan nga espiritu nga agtaeng iti biag ko ket patuloy, Apo, nga da kayo iti pagpiarak, da kayo iti surutek ken da kayo iti Dios ko nga awan sa bali gapu ken Jesucristo. Daytoy iti kararag ko itinagan ni Jesus. Amen. Salamat kabsat iti panagdengeg mo ken panangi siktar mo kini Apo Dios ket masapul nga patuloy nga agbasbasa ka ken agad-adal ka iti sasao ni Apo Dios. Salamat.